Herkese selam. Gelin birlikte bana gelen hediyeye bakalım. Arkadaşım bana trio bir fincan takımı almış. Aslında ne aldığını bilmeme rağmen yine de gerçeğini görmediğim için heyecanlandığım bir paket açılışı oldu. Ben antika ürünleri işte kullanmayı, almayı, takip etmeyi ya da mezata katılmayı seviyorum. Ve evimde de işte böyle şamdanlar, tablolar ya da fincan, tabaklar yer alıyor antikacıdan aldığım. Severek de kullanıyorum. Ve böyle kırmızı bir takımım yoktu. O da bana Royal Tudor'un bu triosunu almış. Sıfır ayarında, çiziksiz, hiçbir sırlanması yok ve uzun yıllık bir ürün. Gerçekten o kadar güzel ki severek kullanacağıma eminim. Tam anlamıyla bayıldım. Fazla video için kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.